Herkese merhaba. Bugün tarlamızın ve seramızın içindeki bitkilerin son durumunu paylaşmak için buradayım. Şu an ekilen bitkiler henüz tam olgunlaşmamış olsa da sabırsızlıkla beklediğimiz o an çok yakın. Ayrıca heyecan verici bir gelişme var. Yeni bitkiler eklemeye de devam ediyoruz. Her gün bu büyüleyici doğa harikalarının arasında dolaşmak bize ne kadar kıymetli bir şeyle uğraştığımızı hatırlatıyor. Gelin bu yeşil cennette birlikte biraz daha zaman geçirelim.